Bismillahirrahmanirrahim. Upacara Pelajar Indonesia. Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you, darling. Don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Time stands still, beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this. One step closer. I have died every day waiting for you, darling. Don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you, darling. Don't be afraid. I
saya di OSIS menjabat sebagai ketua OSIS. Rizky Ramadan, asal saya dari kampung Cibitung, RT 1 RW 2. Nama saya Masa, sama kepala saya, saya banget Depok, anak rumah saya, Saya Alfian, saya dari Kisaro, sekolah SMP Selamat Koko. Nama saya Rahman, saya berasal dari Kampung Datar Sari, RW 1 RW 2. Saya berasal dari Perkenalkan, saya Mira Judi, tapi mau disebutnya Melga aja. Perkenalkan, nama saya Rita Rahmania, asal saya dari SMP Negeri Bas. Perkenalkan, saya Biswa, asal sekolah SMP Surakarta. Nama saya Yamya Muhammadi, asal sekolah saya dari SMP Salman Muhammad. Saya dari asal sekolah MBS. Nama saya Rizaya Tidor, alamat rumah saya Kampung Pasar Jakarta, nama saya Selamat Kerja, alamat saya Kampung Boko, asal tiga. Days rushing by you and me makes it harder to see underneath. Did we ever know? Did we ever know? Did we ever know? Is it all inside of my head? Maybe you still think I don't care. All I need is you. Yeah, you know it's true. Yeah, you know it's true. Forget about where we are and let go. We're so close. If you don't know where to start, just hold on and don't run. No, we're looking back. We messed around, but that was then, and this is now. All we need is enough love to hold us where we are. But that was then, and this is now. All we need is enough love to hold us where we are. With closed eyes and open mind, we can be there, we can be there. But this time, let's cross the line. Can you see it? Can you see it? Forget about where we are and let go. We're so close. If you don't know where to start, just hold on and don't run. No, we're looking back. We messed around, but that was then, and this is now. All we need is enough love to hold us where we are. Summer days rushing by you and me makes it harder to see underneath. Did we ever know? Did we ever know? Did we ever know? Is it all inside of my head? Maybe you still think I don't care. All I need is you. Yeah, you know it's true. Yeah, you know it's true. Forget about where we are and let go. We're so close. If you don't know where to start, just hold on and don't run. No, we're looking back. We messed around, but that was then, and this is now. All we need is enough love to hold us where we are. But that was then, and this is now. All we need is enough love to hold us where we are. With closed eyes and open mind, we can be there, we can be there. But this time, let's cross the line. Can you see it? Can you see it? Forget about where we are and let go. We're so close. If you don't know where to start, just hold up. Pasar, membeli, salam, harga. Dan
itu nak, kamu yang punya. Buta. Berarti sampai ketemu yang bunga. Ayo nanti mana? Perkenalkan, saya Nurina Muawiyah. Saya tulis menjabat sebagai ketua OSIS. All the things we just think of and say, never wrong, always right, not afraid to be. I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes. Listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. One minute I held the key, next the walls were closed on me, and I discovered that my castle stand upon pillars of salt and pillars of sand. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, I wanna see you go, I was never on this world. That was when I ruled the world. I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes. Listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. One minute I held the key, next the walls were closed on me, and I discovered that my castle stand upon pillars of salt and pillars of sand. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Senang bisa mengenal semuanya. Asik karena siswa-siswinya asik. Seru karena banyak teman. Kakak kambingnya rame. Guru di sini pada asik, baik juga. Setiap langkah kecil yang kita pijakan adalah pijakan besar yang akan datang di masa depan. Tetap semangat untuk semuanya dan kakak-kakak OSIS. Kakak-kakak OSISnya pada baik. Senang banget karena OSISnya menerima kita. Senang karena kakak-kakak OSISnya baik. Semangat karena sekolahnya seru. Terima kasih untuk kakak-kakak OSIS karena telah membimbing saya selama
Seru karena OSISnya baik dan asik. Bismillahirrahmanirrahim. Upacara penutupan mata muda. Semangat belajarnya dan bisa akrab sama kakak-kakak OSIS. Teruslah belajar dan harus percaya kepada kemampuan diri sendiri. Tetap semangat dan jaga nama baik sekolah, hormati guru, dan harus saling mendukung dalam hal kebaikan. Tetap kompak dan jangan saling menjatuhkan. Tetap semangat, jaga kekompakan, dan teruslah berprestasi. Semoga betah belajarnya di sini. Tetap semangat dan sabar. Halo adik-adik, kalian adalah penerus kita. Tetap jaga kekompakan, hormati para guru, dan jangan lupa untuk belajar untuk meraih masa depan yang indah. Bye. Tetap semangat dan belajarnya semangat terus. Kalian adalah generasi penerus, kakak-kakak semua yang ada di sini. Semoga kalian bisa terus kompak dan bisa mengharumkan nama sekolah Al Yahya, bisa membanggakan semua guru. Pokoknya tetap semangat belajar karena kalian adalah generasi penerus kita. Kalian harus lebih baik dari sebelumnya. Oke, bye-bye adik-adik. Muah. Halo adik-adik, selamat datang ya. Semoga kalian cepat akrab dengan teman baru kalian, nyaman belajar di sini, dan semoga mempunyai banyak cerita seru selama menjadi bagian dari sekolah ini. Semangat ya! Tetap semangat, jangan mudah menyerah, teruslah berproses dan berkarya. Pokoknya tetap semangat buat adik-adik MPLS, belajar dengan giat. Buat adik-adik jangan pernah menyerah belajarnya, harus tetap semangat. Semoga rintangan-rintangan pasti bisa dilewati. Fa'in nama al-usri yusra, maka sesungguhnya bersama kesulitan pasti ada kemudahan. Untuk adik-adik, belajar dengan rajin, bertanggung jawab, dan kerjakan semua yang harus kalian kerjakan. Dan teteh nitip sekolah ini, banggakan sekolah ini, jangan pernah kalian mencoreng nama baiknya. Bahkan kalian harus berdampak baik untuk sekolah ini, untuk penggantinya teteh-teteh dan AA-AA. Semangat dan hadapin semua rintangan yang akan datang di masa depan. Kalian hebat, kalian pasti bisa. Untuk adik-adik, tetap semangat walau tidak punya penyemangat, tetap berjuang walau tidak punya ayang. Qalimul hidmat qoblal mahabbah, utamakan cita-cita bukan cinta-cinta. Sekian. Kamera ready, sound ready, 3, 2, 1, action. OSIS Malaya 2025-2026. Jaya, jaya, jaya. Senja bukan tentang kopi, lagu indie dan cerita ku kasih tahu kepadamu. Senja adalah hadiah pejalan kaki menjemput maghribnya. Selalu ada pelangi pada setiap mendungnya. Setiap deritaku kan ada selalu untukmu.
setiap derita, jadi pelukan ternyaman untukmu. Jika sempit hidup ini, tidur selalu tatanan, pagi selalu menyiksa, semua akan baik saja. Sebab Tuhan tak berjanji setelah sempit ada kemudahan. OSIS 2025-2026. Ketua, Wakil Ketua, Sekretaris 1, Sekretaris 2, Bendahara 1, Bendahara 2, Keamanan 1, Keagamaan 1, Keagamaan 2, Keagamaan 3, Pendidikan 2, Dokumen 1, Kesehatan 1, Kurban 2, Kebersihan. Mata Muda 2026-2027. Salam. Halo, kita dari pos 1. Halo, kami dari pos 2. Halo, kita dari pos 3. Halo, kami dari pos 4. Halo, kami dari pos 5. Saya kambing 1 bersama kelompok 1. Saya kambing dari kelompok 2. Semuanya. Let's go. Semuanya. Ya. Yuk. Hai, kami dari kambing kelompok 3. Semuanya, hey. Hai gitu. Hai. Oke, let's go. Indonesia tanah air, karena tumpah darahku, di sanalah. Tadi bisa dipacul, Oke, siap. Bacaan. Suruh. Hukum aja. So, bisa kata tuh balikan. Saya terus terang nggak tahu ini. Tiba-tiba terus terang saya tidak diberitahu, saya tidak tahu, dan saya bahkan bertanya-tanya, kenapa kok saya tidak diberitahu? Sampai hari ini saya nggak tahu. Makes it hard.